Nous sommes quelques-uns, nombreux peut-être. Qui l'estimera? Aucune statistique ne nous circonscrit. Quoi qu'il en soit, il est certain que nous sommes au moins quelques-uns que couvre une grande ombre. Celle-ci résulte de plusieurs nuées de poussière amassées là-haut, poussière de débris qu'on émietta tant qu'il n'en reste plus que ces masses flottantes de particules. Évidemment, cette ombre nous obscurcit, nous rend même à peu près incompréhensibles. Et pourtant, l'immense nuée qui la projette brille encore, elle, et nous qui la distinguons pouvons l'affirmer. C'est de la poussière d'or, l'or de 1000 grandeurs détruites. La première fois que je vis Lia Silovski, elle était précisément environnée de paillettes dorées en suspension dans l'atmosphère, un poudroiement lumineux qui brouillait entièrement sa silhouette, si bien que la première fois que je vis Lia Silovski, en réalité, je la vis moins que je la soupçonnais parmi un grand éclat diffus. Et ce qui attira mon attention vers cette femme pourtant globalement indistincte, c'est qu'elle chantait, seule, sous la pluie, non loin de la bouche de métro qui s'ouvrait au nord de la place de la Bastille. Elle ne chantait pas comme il arrive que certains passants le fassent à Paris, parce qu'ils se vivent anonymes parmi la foule et s'en absentent. Non, elle ne chantait pas comme cela, mais même à rebours de cela. Elle chantait justement parce qu'à ce moment précis, elle se trouvait infiniment présente et semblait éprouver le besoin de la déployer, cette présence, par sa voix à la fois fragile et profonde, qui modulait un air intime, simple, envoûtant, oscillant entre majeur et mineur, comparable à certaines mélodies d'Éric Satie, un air qu'elle devait chanter en hommage à la pluie, laquelle tombait si drue ce soir-là qu'elle faisait fuir les passants qui s'abritaient sous les auvents des cafés, se disperser rapidement ou bien raser les murs, quand moi-même, je courais presque pour venir m'engouffrer dans le métro avant de surprendre Lia Silovski et m'arrêter pour l'observer, entrer peu à peu en résonance avec elle, puis, comme elle, consentir à la pluie, cesser de la percevoir comme le désagrément d'un accident climatique et la saisir alors comme ce dont j'éprouvais le plus grand, le plus profond besoin, l'opportunité d'une purification. C'était un soir de décembre, il devait être autour de 8 heures, la nuit était déjà complète. Derrière la chanteuse indistincte sur l'esplanade au sud de la Bastille était installé un éphémère parc d'attractions que dominait le bras d'un manège entièrement couvert d'ampoules, et ce bras mécanique qui surpassait d'une pleine hauteur la colonne de Juillet, diffusait à travers le ciel noir un grand faisceau dont les couleurs, bien qu'elles muassent sans cesse et par vagues, à cause de la pluie et de la brume, se résorbaient dans un brouillard doré environnant la jeune femme, l'or de 1000 grandeurs détruites, imaginai-je alors, qui, au lieu de l'éclairer, en fait, rendait sa silhouette étrange et indistincte, comme tout ce qui nous élève au-dessus des trivialités communes, tout ce qui formule une authentique extase, et, en ces temps de nuit opaque pour l'esprit, tout ce qui nous brouille encore davantage aux yeux du monde et nous mue en énigme, quand ce n'est pas simplement en spectre ou en fou.